Haino hai khungsa tripal malkhung pherejagwi thwikha bisi 35 omorni khoroksa sikla. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Kunjabon Fire Service ni adongrok. Patimungni yagulo tripal malkhung yakarwi kharwi thangkha TR01B1855 malikni tripal malkhungni malkhung sonai. Phiyaba tripal malkhung pherejagwi thwinai siklani sinimung mayakho police. Patimung sangrong salphungo Nondonogorni Hari Krishna amchaio. Lai thangnai sangrong salo Lembusara amchaio Fishery College ni physiotherapy specialist Doctor Gobindon Debbarma tripal malkhung pherejagwi thwimani yagulo sangrong salphungo haino hai Nondonogorni Hari Krishna amchaio tripal malkhung pherejagwi thwikha bisi 35 omorni khoroksa sikla. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Kunjabon Fire Service ni adongrok. Patimungni yagulo tripal malkhung yakarwi kharwi thangkha TR01B1855 malikni tripal malkhungni malkhung sonai. Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakamnogo rohorkha police. Phiyaba tabukbo tripal malkhung pherejagwi thwinai siklani sinimung mayakho police. না, না, আমরা কোনো কিছুই পাইছি না। আপনারা কি শুনে আইছেন? আমরা শুনছি অ্যাক্সিডেন্ট। আচ্ছা। এখন তাই তো মারা গেছে নাকি? হ্যাঁ, এটা তো আপনাকেও বলার উপায় নাই, এটা ডাক্তার বলবে। আচ্ছা, তো তাইনে কি নাম পাইছেন? নাম তো পাইছি না, বলতেছি না, বারবারই কইতাছি তো, আমরা নাম পাবো কোথেকে? এখানকার যারা আছে তারা কেউ কিছু কইতে পারতেছে না। আপনারা কোন ফায়ার স্টেশন থেকে আইছেন? আমরা কুঞ্জবন ফায়ার স্টেশন। স্যারের নাম? হ্যাঁ? স্যার, আপনার নাম? আমার নাম ফায়ারম্যান, এলএফএম দীপক ব্যানার্জি। এটা কোন জায়গা? কুঞ্জবন ফায়ার সার্ভিস। না, এই জায়গাটা কোন জায়গা যেখানে মারা গেছে? নন্দননগর, নন্দননগর, হরে কৃষ্ণ পাড়া। Patimungni yagulo uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.